Fideo adolygu cwestiwn arholiad Tygau, Mehefin 18, haen uwch 11, cwestiwn 17. Mae'r cwestiwn yn ymwneud gyda tebygolrwydd a heb ddychwelyd. Y cwestiwn, mewn parti plant, mae plant yn chwarae nifer o gemau. Mae enillydd bob gem yn dewis tocyn ar gyfer gwobr a'r hap o flwch. Nid yw'r tocyn yn cael ei roi nôl yn y blwch. Ar ddechrau'r parti, mae 10 gwobr ar gael. 1 llyfr, 3 torch allwedd, cireng, ac 8 pensl. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod enillwyr y 2 gêm gyntaf yn dewis yr un math o wobr. Felly, beth sy'n eisiau meddwl? Yn y cwestiwn yma, beth mae'r geiriau yn dweud wrthom? Ydyn nhw'n rhoi gwobrau sy'n cael ei roi yn ôl neu bido? Wel, mae'r tocyn ddim yn cael ei roi yn ôl, ond na, dyw'r gwobr ddim chwaith. Mae'r gwobr yn cael ei roi allan i'r enillwr a dyna ddiwedd hwnna. Felly, dyw e ddim yn cael ei roi yn ôl. Felly, mae eisiau chi fod yn ofalus ar ymha sefyllfa mae pethau'n cael ei roi yn ôl, ymha sefyllfa maen nhw ddim. Wel, bydden nhw ddim os nhw'n cael rhywbeth i fita, neu tocyn mewn raffl, neu rhywbeth sy'n cael ei dinistrio. A bydden nhw yn rhoi yn ôl falle mewn clwstwr o beli neu rhywbeth yna. Byddai'n gweud yn y cwestiwn am rhaid chi feddwl beth sy'n digwydd. Felly yn y cwestiwn yma, dyw e ddim yn cael ei roi yn ôl. A oes angen sgrifennu allan enw llawn pob gwobr? Wel, beth sydd gyda ni? Wel, llyfr, torch allwedd neu cireng a pensl. A fel arfer, mae'r beth sy'n cael ei dynnu a y llythyren gyda dim yr un peth. Felly, gallwn ni ysgrifennu rhain fel wel, fi'n mynd i ysgrifennu fel C am cireng a P. Os chi'n cael enw bobl, felly bydd A, B, C dy chi, byddwch chi ddim yn gorfod ysgrifennu yr enw mas yn llawn mewn cwestiynau o'r fath. Byddai'n ddefnyddiol ysgrifennu'r dulliau gwahanol o gael yr un gwobr ar gyfer y ddau enillydd gyntaf. Na beth ni angen bod y ddau enillwr cyntaf yn cael yr un math o wobr. Felly, gallwn ni lunio diagram coeden, neu diagram cangen. Felly, trwy cyntaf, y gwobr cyntaf sy'n cael ei roi, naill ai gallu gael llyfr, neu cireng, torch allwedd, neu pensl. Yr ail waith, os yw'r llyfr yn cael ei roi gyntaf, wel, mae'r llyfr di mynd, dim ond un llyfr oedd yna. Felly, naill ai gael y cireng neu'r pensl. Os yw'r cireng di cael ei roi yn gyntaf, ni'n lle gael y llyfr neu'r cireng neu pensl ailwaith. Mae 2 cireng dyn ni ac yr un peth, os y pensl yn cael ei dynnu'n gyntaf, ni'n gallu tynnu llyfr, cireng a pensl am yr ail gêm. Felly ni angen y 2 gêm gyntaf yn dewis yr un math o wobr. Felly ni angen cireng a cireng neu pensl a pensl. Felly y canghennau yna ni a diddordeb mewn. Felly tebygolrwydd cireng a cireng, wel mae 2 torch allwedd. Felly trwy cyntaf ni'n dewis tocyn, mae 3 allan o 10 gwobr ar gael yw'r tebygolrwydd, a wedyn yr ail wobr, os yw'r cireng wedi mynd, mae 2 ar ôl allan o 11 ar ôl. A beth i ni'n neud gyda'r 2 ffracsiwn yma? Wel, ni'n lluosi nhw. Reol A ni'n lluosi. Dwi'n meddwl bod nhw'n annibynnol. Felly mae hwnna yn gallu cael ei lluosi allan i roi 6 mas o 100. 2 lluosi 3 yn 6, 12 lluosi 11 yn 132. Pidwch a symleiddio. Tebygolrwydd o gael pensl a phensl, felly hon. Mae 8 pensl, felly 8 mas o 12 am y dewis cyntaf, a wedyn mae 1 pensl di mynd, mae 7 mas o 11 ar ôl. Lluosi'r un am mas, a ni'n cael 56 allan o 132. Nawr ni angen gwybod y tebygolrwydd bod enillwyr y 2 gêm gyntaf yn dewis yr un math o wobr, felly naill ai
2 curing neu 2 bensil, a ni'n mynd i gweld beth i ni fod i wneud ar ddau ffracsiwn yma sydd gyda ni, y 6 mas o 132 a'r 56 mas o 132. Wel, naillai C a C neu P a P, felly adio. Adio'r yna, a gan bod y gwylod yr un peth, ni nawr yn gallu adio'r top, felly ni'n cael 62 mas o 132. Nawr ni'n gallu canslo i 31 mas o 66. Peidwch y canslo ar ei gynnar ac mae'n anodd i adio lan. Felly bydde fe yn papur 1. Mae hwn yn papur 1. Felly rhan B. Ar ôl i enillwyr y tair gêm gyntaf, dewis a'i gwobrau, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y tocyn ar gyfer y llyfr yn dal i fod yn y blwch. Felly, beth sydd wedi digwydd yma nawr? Ar gyfer y rhan yma'r cwestiwn, byddai'n ddefnyddio cael rhestr o'r opsiynau gwahanol ar gyfer y 3 gêm gyntaf, heblaw'r tocyn am y llyfr. Felly, gallwn ni greu coeden tebygolrwydd fel yr un blaenorol, a wedyn gweithio trwy pob un o dda dim llyfr yn dod mas, neu byddai'n haws i feddwl bod y 3 gêm gyntaf ond 2 ganlyniad sef llyfr neu dim llyfr. Felly, llyfr neu dim llyfr. Y gêm gyntaf, llyfr neu dim llyfr. Os wedi dewis llyfr, ni ddim a diddordeb yn hwnna. Os wedi ddim wedi dewis llyfr, dash yw dim llyfr, a dim llyfr ar yr ail waith, a dim llyfr ar y trydydd waith. Felly dyma y cangen ni angen gweithio trwyddo. Os dim angen i ni weld beth arall oedd ar y goeden tebygolrwydd, felly ni angen tebygolrwydd, dim llyfr, dim llyfr, dim llyfr. A yw'r rhain, dim llyfr, a dim llyfr, a dim llyfr. Felly 11 dim llyfr sydd gyda ni, mas o 12. Felly, unwaith mae 1 wedi mynd, mae 10 ar ôl mas o 11, a wedyn un o reina wedi mynd, sy'n dim llyfr, 9 mas o 10. Felly, 11 mas o 12, 10 mas o 11, a 9 mas o 10 yw'r 3 dewis tro cynta, 11 mas o 12, yr ail waith, 10 mas o 11, dim llyfr, a trydydd waith, dim llyfr, yw 9 mas o 10. A chi'n gallu gweld, na peidwch yn trio llos i math, chi'n gallu gweld bod rai bethau'n canslo, felly mae 11 ran 11 dyn ni'n gallu mynd, a mae 10 ran 10 yn gallu mynd, porffor hwnna fod. Felly, ar ôl ar y top mae 9, ar ôl ar y gwylod mae 12, a ni'n gallu canslo hwnna i 3 chwarter. Felly, dyna'r ateb i B. Felly, byddwch yn ofalus bod chi ddim yn trio, felly bod chi wedi gwneud y coeden tebygolrwydd ar gyfer rhan A, a chi'n gallu dilyn wedyn trwyddo y ffaith bod chi ddim angen llyfr yn dod allan ar gyfer rhan B. Deunydd bonus. Y tebygolrwydd bod pris yn bwyta byrgyr heddiw yw 0.3. A tebygolrwydd bod i'w wraig luned yn bwyta byrgyr heddiw yw 0.6. Y tebygolrwydd bod y ddau yn bwyta byrgyr heddiw yw 0.2. Ydy digwyddiadau bod pris yn bwyta byrgyr a bod luned yn bwyta byrgyr yn annibynnol? Rhowch reswm. Wel, beth sy'n digwydd yma? Os ydyn nhw'n annibynnol, ni fod yn gallu lluosi a gwahanol tebygolrwyddau. Felly, mae gyda ni tebygolrwydd bod pris yn bwyta byrgyr yn 0.3. Tebygolrwydd bod luned yn bwyta byrgyr yn 0.6. A tebygolrwydd bod y ddau yn bwyta byrgyr yn 0.2. Felly, ydyn ni'n gallu lluosi 0.3 a 0.6 i roi 0.2? Wel, nag ydyn. Mae'n rhoi 0.18 i ni. Felly, digwyddiadau ddim yn annibynnol. Mae'r cynllun marco yn dweithio ni na. Chi'n cael un marc am dweud na. A'r reswm, rhaid o'r reswm, achos o byddai'n yn annibynnol, os byddai'n yn annibynnol, byddai'r tebygolrwydd bod y ddau yn bwyta byrgyr yn 0.3 lluosi 0.6 sy'n 0.18. Nawr ni wedi dangos
hynna bod y ddau yn llosgi dy gilydd roi 0.18 a bod y ddim yn hamlu 0.2 ar gyfer y ddau. Felly, un marc arall am dangos bod y lliosi ddim yn dod i'r un peth. Felly, enghraifft arall ar tebygolrwydd.